مسالس بين الغير لا يكره ولا ظلم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحصالة تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى وجلالة على الخير ابتغاء مرضاته وكروبي وصوبي وسر الخاتمة مع اللطف والعافية وصلاة أكبر في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهدي قلبي وسدد لساني واهدي قلبي وسدد لساني واهدي قلبي بحق القرآن العظيم والرسول الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغنني بعلمي وزيني بالحلم وأكرمني وتقوى جميلني بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه وردده إلي عند الاحتياج برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون. سبحان ملك الخلاق سبحان ملك الخلاق سبحان ملك الخلاق هيا شيذهبكم ميادي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. اللهم إنا نسألك أن تجعل في قلوبنا معرفة الأولياء واجعل فيها مصابيح الهداية وشوق المحبين إليك ويقينا متوكلين عليك وخوف العارفين ورجاهم بك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين وافتح لنا بفتوح الأولياء والشهداء والصالحين وافتح لنا بفتوح الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلام عليهم أجمعين. اللهم استر عيب معلمي عني ولا تذهب بركة علمي عني. اللهم استر عيب معلمي عني ولا تذهب بركة علمي عني. اللهم استر عيب معلمي عني ولا تذهب بركة علمي عني. يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مستحيل مستحيل سهل علينا كل يسير مجاهد بشير نادير. يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مستحيل مستحيل سهل علينا كل عسر مجاهد بشير نادير. يا ميسر يسر يا مدبر دبر يا مستحيل مستحيل سهل علينا كل عسر مجاهد بشير نادير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا من بيده مقاليد الأمور كلها وإليه يرجع أمر كله. يا فتاه يا عليم افتح علي فتحا قريبا. يا فتاه يا عليم يا فتاه يا عليم. اللهم لا تأخذني بالجريرة واسهل يا علانية وسريرة واجعلني مما يدعو إليك على بصيرة. ربي زدني علما ووسع لي في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادي وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين. يا كسر النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بأمثال لك الحمد وك منه ولك الشرف على كل حال وصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار وصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنى من عطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنى من عطائك وترضى بقضائك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنى من عطائك وترضى بقضائك. سورة الفاتحة.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu bahwasanya firman Allah Ta'ala, inna arsalnaka lakad inna arsalnaka al-khitabu, bahwasanya khitab lahu adalah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai arsalana, telah mengutus kami agung ka kepada engkau Muhammad, linnasi, bagi seluruh alam, kapatan dalam keadaan menyeluruh. Qauluhu bahwasanya firman Allah Ta'ala, bilhaqil fad bilhaqi alba'u, bahwasanya ba lil munabasati adalah untuk munabasah, awil musahabati atau musahabah, awil sababiyati atau sababiyah, wal aqrabu, dan bahwasanya yang paling dekat, al ulani adalah yang kedua daripada yang pertama. Qauluhu dan bahwasanya perkataan mufassir, bil huda lafad bil huda ay dinil islami, yakni agama Islam, awil qur'ani atau al-qur'an. Wa qulu dan bahwasanya firman Allah Ta'ala, basyiron lafad basyiron, bahwa dan bahwasanya lafad basyiron, wa nadziran dan lafad nadziron, halani menjadi hal keduanya, imma minal kafiat, ada kerana dalam lafad kaf, fi arsanaka dalam lafad arsanaka, aw minal haqi atau dapat melhaq. Kuluhu bahwasanya perkataan pasir, man lapad man, ismu mausulin adalah isim mausul, makmulin yang menjadi makmul, li basiron bagi lapad basiron. Wakuluhu dan bahwasanya perkataan mupasir, ajaba ilaihi, lapad ajaba ilaihi, silatuhu adalah silahnya itu lapad man. Wal mana dan bahwasanya maknanya, in qada adalah tunduk itu orang lahu kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu dan bahwasanya perkataan mufassir, man lam yujib lapad man lam yujib ilaih, ai man lam yunaqid, yakni apa? Ai man orang lam yunqid, yang tidak tunduk. Lam ya. Naqdin kunduk. Kiranya apa itu in qada? Yan kodu kemasukan lam jadi lam yan kodu jadi yu lam yan kodu yan kodu yan kodu yan kodu lam yan kod alifnya dibuang itu kosakinnya terus ai man lam yan kod meyam kod man lam yan kod yakni orang yang tidak tunduk ilaih kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam walam yakhtar dan tidak memilih itu orang dinan kepada agama. Kulu dan bahwasanya perkataan mupasir, sumiat dinamai apa an-naru api, li jahiman kepada jahiman, li jahmiha karena bergejelaknya itu api, ai ittirabiha bergejelaknya itu api, bi ahliha kepada ahlinya itu api, min siddati lahibiha karena sangatnya berpanasnya itu api, ketirabi mulut kobarannya itu api, gaktira bi mujil bahri seperti bergejalak gelombang lautan. Kuluhu dan bahwasanya kalau untuk api bukan bergejolak, jadi bahasanya menyala-nyala. Dijahmiha menyala-nyalanya api ayat dirobiha, artinya bergejolak. Tapi bergejolak itu untuk sesuatu yang lain. Terus terus kuluhu dan bahwasanya perkataan mufassir, malahum lam yu'minu lapad malahum lam yu'minu, hadza bahwasanya ini, huwa yan ini, suratu suali adalah gambarannya pertanyaan. Ae haitsu buligat, sekira-kira disampaikan apa arisalatu risalah, manusihat dan dinasihati siapa haitsu tatkala ballagta, haitsu ballagta sekira-kira engkau menyampaikan ar-risalata kepada, telah menyampaikan, telah menyampaikan engkau ar-risalata kepada risalah, manasohta dan telah menasihati engkau al-ummata kepada umat, wa kasabta dan
kau telah membuka algum mata kepada kesumpakan. Wajalita dan kau. Wa jali. Apa? Wa apa? Wa gimana harakatnya? Wajalaita. Wajalaita dan kau telah menjelaskan. Ya, menjadikan jelas al-dhulumata kepada kegelapan. Al-dhulumata kepada kegelapan. Fala tahuk, maka jangan takut engkau min kufrihim, daripada kafirnya mereka. Kekupuran mereka. Min kufrihim, daripada kekupurannya mereka. Wala yas alu dan wala yas al wala yas aluka, dan tidak akan, dan tidak akan bertanya kepada engkau siapa Allahu Allah anhu, daripada mereka, tentang mereka. Aun dari pertang mereka. Kuluhu, dan bahwasanya perkataan mupasir. Inna ma'alikal balag, lapat inna ma'alikal balag. Illatun adalah satu ilah lin nabi, bagi pentiadaan. Kuluhu, dan bahwasanya perkataan mupasir. Bijajmin tas'al, lapat bijajmin tas'al. Ae ma'apati ta'i, beserta patah nyata niatan karena karena mabeni. Lil fa'ili, bagi fa'il. Bahuma, dan bahwasanya keduanya kiraatannya adalah dua kiraat sabiatani yang tujuh. Wal mana, dan bahwasanya maknanya ala hadhil kiraati, atas ini bacaan. La tas'al, jangan kau bertanya na kepada kami ya Muhammadu, hai Muhammad, an sifatihim, daripada sifat-sifat mereka. Wa ahwalihim, dan keadaan mereka. Fa innaha, karena sesungguhnya itu api. Sani'atun adalah sangat buruk. Fadi'atun adalah yang sangat keji. Wala la yasu'a, yang tidak luas ka kepada engkau apa su'alu, pertanyaan. Anha, daripada itu api. Liha'u liha, karena keadaan menakutkannya itu api. Awil mana, atau maknanya la tas'al, jangan ke... Kok jadi ke api? Wala tas'al gimana? Jangan kau bertanya. Janganlah kau bertanya na kepada kami yang agung, asyafa'ata, kepada syafaat. Nah, tadi itu fa innaha, sesungguhnya apa? Innahanya kemana? Ke nar. Oh, ke nar. Tasana yahud an sifatihim ahwalihim, fa innaha, sungguhnya sifat mereka, keadaan mereka. Terus fa innaha, karena sifatnya, sungguhnya sifat mereka. Sani'atun adalah keadaan mereka. Ya, sifat dan keadaannya sani'atun, sifat dan keadaan tidak enak mereka dipandang. Sanatun adalah tidak enak dipandang. Tidak enak dipandang. Fadiatun itu buruk atau jijik. Buruk. Wala la yasu, yang la yasa'uka. Ya la yasa'u, tidak luas. Meluasi paduka. Ka kepada engkau apa asu'alu, pertanyaan. Anha, daripada sifat dan keadaan mereka. Lihauliha, karena menakutkannya sifat mereka. Terus awil mana, atau maknanya la tas'al, jangan kau bertanya na kepada kami agung, as-syafa'ata, kepada syafaat. Fihim, kepada mereka. Li'anna kalimatan azabi, karena sesungguhnya kalimatan azab. Haqqat adalah hak, itu kalimatan azab. Alihim, atas mereka. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ini membahas tentang ayat selanjutnya setelah kemarin. Masih membahas di dalam ayat yang ke-119 di dalam surat Al-Baqarah, yang mana Allah Ta'ala berfirman, inna arsalnaka bilhaqqi basyiraw wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Kita nyampe kepada tafsir Sawi menjelaskan tentang tafsir Jalalain. Kata-kata inna arsalna ka bil haqqi, yang maknanya wallahu a'lam bi muradi, inna arsalna bil haqqi, sesungguhnya kami arsalna, telah mengutus siapa kami ka kepada kamu. Wahai Muhammad, al-khitab lahu, khitab kamunya kepada siapa? Khitabnya lahu, untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ayani arsalnaka, kami telah mengutus kamu wahai Muhammad linnasi, kepada manusia kafah keseluruhan, bilhaqi, dengan kebenaran. Kata-kata dengan ini kan luas sekali gambarannya. Tatkala contoh kita ngomong kepada teman kita, saya datang malam ini dengan kendaraan. Kendaraannya gimana? Dengannya dipakai kan? Kendaraannya bentuknya dipakai. Kita ngomong, saya malam ini akan datang kepadamu dengan si Z. Bizaidin, dengannya dengan si Z, apakah si Z-nya dinaiki? Enggak. Tapi musahabah berbarengan dengan si Z. Macam-macam arti ba. Terkadang ada ba itu artinya sababiyah, yang memberikan arti sebab. Kemudian ba di dalam kata-kata bilhaqi, ini maknanya apa? Ba itu kan maknanya ada apa di sini sebutkan? Alba lil mula basah. Apa mula basah? Nempel. Mula basah itu nempel. Jadi kata-kata la basa yula bisu, la basa yula bisu itu artinya bersentuhan. Bersentuhan. Makanya kalau di dalam bahasa Arab, kalau orang ngomong la basa zaidun imrota, di imro'atahu, artinya apa? Berhubungan intim. La basa bersentuhan. Kalau bersentuhan nempel gak? Nempel gak? Nempel. Atau artinya musahabah, musahabah berbarengan, gak nempel namun bareng. Seperti saya datang malam ini dengan si Z, emang nempel dengan si Z-nya? Enggak. Tapi berbarengan dengan si Z. Si Z-nya nempel gak? Enggak, tapi berbarengan. Ada artinya sebabiyah, dengan sebab. Ini kalau yang di sini yang apa? Wal aqrab al awlani, yang paling dekat maknanya itu adalah dua. Dua yang disebutkan pertama. Pertama artinya nempel. Tatkala kita mendengar kata-kata inna arsalnaka bil haqqi, Allah mengutus nabi dengan kebenaran. Pertanyaannya, kebenarannya di mana? Kebenarannya di mana pertanyaannya? Apakah mungkin kebenarannya ini hilang dari diri nabi? Kalau orang paham kepada kata-kata inna arsalnaka bil haqqi dengan benar-benar. Contoh orang paham dari kata-kata inna arsalnaka bil haqqi bahwa nabi diutus oleh Allah bil haqqi dengan kebenaran, dan ba di sini mula basah alias nempel. Maka gimana? Setiap gerak-gerik nabi tidak akan lepas dari yang namanya kebenaran. Apa yang dilakukan oleh nabi pasti benar, gak mungkin ada kesalahan. Kenapa? Karena haknya itu nempel. Kalau yang namanya nempel kayak pakaian. Pakaian ini kita nempel. Tatkala tidur pakaiannya lepas enggak? Enggak, nempel dengan kita. Tidur pakaiannya tetap nempel dengan kita. Bangun jalan tetap nempel dengan kita. Kemana-mana nempel. Begitu pula nabi. Nabi diutus oleh Allah bil haqqi dengan kebenaran. Ketahuilah kebenaran ini nempel dengan nabi. Mula basah. Nabi tidur, tetap kebenaran nempel pada nabi. Sehingga tidurnya nabi tidak ada kemungkaran. Kemudian nabi jalan, nabi makan, nabi minum, gak ada kesalahan pada sifatnya. Kenapa? Karena haknya ini nempel dengan nabi. Gak heran Allah sampai berani, Allah sampai mempublikasikan kepada semua makhluknya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Di sana Allah mengatakan laqad kana lakum fi rasulillah, enggak Allah khususkan di sana telah ada bagi kalian pada jiwa nabi tentang ibadahnya. Enggak. Allah gak menjelaskan tentang ibadahnya. Tentang ibadahnya saja. Kenapa? Di sana ada isyarat bahwa semuanya yang ada pada nabi, mau yang bentuk ibadah, mau yang bentuk adat, mau salatnya, mau makannya, mau minumnya, lakum uswatun hasanah.
bagi kalian pada akhlak Nabi ada apa? Uswatun hasanah. Kenapa? Karena kebenarannya nempel. Beda dengan kita. Terkadang kita mah kebenarannya gak nempel. Kadang ada hak, namun haknya cuman bisa kita kerjakan di masjid. Haknya cuman bisa kita kerjakan di madrasah, di majelis. Namun di luar tempat itu hak ini hilang dari kita. Kenapa? Haknya gak mula basah, gak nempel. Haknya, kebenarannya gak nempel pada diri kita. Kebenarannya cuman bisa kita terapkan di masjid saja, bisa kita terapkan di majelis saja, bisa kita terapkan di majelis dikir, majelis taklim, di pesantren saja. Di luar itu hak ini gak bisa kita terapkan. Kebenaran ini sulit kita terapkan. Kenapa? Karena hak ini kalau bagi kita masih belum mula basah, belum. Paling banter, paling tinggi juga musahabah. Apa musahabah? Berbarengan. Kalau kata-kata berbarengan gimana? Itu paling tinggi kita itu berbarengan. Mula basah sulit banget. Kalau udah hak mula basah dengan kita, jangankan ibadahnya, adatnya saja tidak akan keluar daripada adat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan sholat, tidurnya saja gak akan keluar daripada bagaimana tata cara tidur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga tidurnya ingin selalu sama dengan Nabi. Tidurnya kayak mayit yang menghadap ke kiblat, miring kanan menghadap ke kiblat, tidurnya ingin sama dengan Nabi. Di tempat seperti apapun ingin sama, tidurnya seperti itu. Subhanallah, saya menemukan orang-orang yang ingin seperti ini. Saya seperti kemarin, saya menemani kemarin yang orang Suriah, ya, Syekh dari Suriah kemarin, Masya Allah, saya temenin kemarin dakwah keliling selama 10 hari, lebih ke pesantren Lirboyo, kemudian kemana keliling Jakarta, kemana keliling, keliling-keliling, kemudian ke Solo. Subhanallah, kita tatkala nginep di hotel, pas di hotel tersebut kasurnya itu, risbangnya itu enggak bisa kalau tidur sesuai apa namanya, kasur di sana enggak bisa tidur melaksanakan sunnah, enggak bisa. Jadi badannya jadi keluar, kakinya enggak bisa. Juga bisa menghadap kayak itu kan kiblat. Jadi enggak bisa kayak gini, enggak bisa. Kenapa? Kasurnya gini, manjang. Jadi kalau kayak gini ya ini di mana, kepala di mana, enggak bisa. Kemudian kita minta izin kepada siapa yang pengurus hotelnya, boleh enggak ini Mbak diginikan? Aduh maaf katanya. Maaf Pak, ini enggak boleh. Kalau digitukan ntar kalau ada kerusakan gimana? Itu kan susah. Itu jamin enggak boleh. Akhirnya subhanallah, yang saya temani lebih memilih tidur di bawah ketimbang di atas kasur. Bawa selimutnya, tidur di bawah, diamperin dia supaya tidurnya bisa ke kiblat. Ketidur di atas kasur. Lebih memilih tidur di bawah asalkan bisa melaksanakan sunnah Nabi. Di dalam masalah apa ini? Tidur loh. Masalah tidur sampai seperti itunya. Jangankan masalah ibadah, masalah tidur. Harus aja ke kiblat, harus seperti itu. Jika kalau gak seperti itu gak mau. Kalau seadanya ada kasur atau tempat kayak gimana, gak sesuai gimana, kalau gak bisa dipindahkan lebih baik tidur di bawah. Bikin lagi ngampar, pakai apa? Pakai selimut di bawah, subhanallah. Di dalam tidur. Haknya ini, beliau adalah orang-orang yang kayak gitu, orang yang ingin memeraktikkan hak di dalam kehidupannya, sehingga gitu, haknya ini mula basah. Nempel. Kalau sudah nempel, jangankan masalah ibadah, masalah adat. Tidur, makan, ingin serupa dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingin serupa dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kayak semangka, kan Nabi kayak gitu kan, senang semangka yang kayak gitu. Ini orang demi Allah, saya itu gak senang. Tadinya saya senang karena melihat Habib Umar bin Habib, beliau makan, karena saya cinta dengan Habib Umar bin Habib, saya juga cinta kepada makanan itu.
saking ingin serupa. Makanya Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu beliau berkata dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, yang dikatakan di sana sunnah dianjurkan, mustahab, bukan sunnah, sunnah yang dianjurkan bagi kita untuk menyenangi sesuatu yang disenangi oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hal apapun, makanan. Kalau saya gak senang, tapi Nabi makan itu gak senang, gak senang. Oh, kalau Nabi senang, saya juga senang. Yang ulama tadi bukan hanya Nabi, karena cinta ke Habib Umar, cinta ke Umar bin Hafid, dia gak makan makanan itu di tempatnya di Samsuriyah, gak mau karena gak biasa, tapi karena tatkala itu melihat Habib Umar di hadapannya makan itu, spontan langsung senang. Makanan loh. Jadi sunnah kita menyenangi sesuatu yang disenangi oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanan, pakaian gitu kan, seperti pakaian putih, makanya gak heran gitu kan, kita sekarang diajarkan putih gitu, gak diajarkan putih gamis seperti itu. Saya kemarin ngobrol sama Abu ya, ngobrol sama yang datang, yang apa namanya, jual mobil, nawarin mobil-mobil kayak gitu. Ngobrol kan Abu ya, mobilnya putih semuanya, kebanyakan putih. Ditanya gitu kan, oh Abu ya, mobil semuanya putih. Ya, kenapa putih? Karena Nabi besar Muhammad SAW senang warna putih. Kata Abu ya, karena Nabi senang warna putih, dulu Abu ya mendengar kayak gitu, nempel di hati, makanya senang yang putih-putih. Dari segi warna saja, putih, hijau gitu kan, kenapa warnanya hijau, saya mah senang. Nabi juga senang warna hijau, seger, kemudian mata, kemudian kubah Nabi warna hijau, akhirnya dikasih warna hijau, senang. Ingat loh, senangnya senang warna, tapi kita bisa dapat pahala, malahan kita bisa dapat asror dari Allah karena kesenangan kita berdasarkan dengan kecintaan kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi seperti itu senang yang putih-putih, saya juga senang. Nabi pakai yang hijau, saya juga pakai yang hijau, senang. Dianjurkan apa yang disenangi oleh Nabi, kita juga senang. Begitu pula apa yang disenangi oleh orang soleh, timbulkanlah senang di hati kita. Orang soleh senang kayak gitu, wah kita ikuti, kita kan, kita ikuti semampu kita, kita ikuti ya. Tapi kalau yang gak mampu janganlah, paham? Jangan kalau belum nyampe nya ningali guru pemajikan yang lebih tinggi, akhirnya kumaha, wah saya juga senang dek nurutan, mal katakan, jangan. Ya dulu loh, sholatnya dulu, yang lainnya dulu, sholatnya yang lain, kemudian imamah, kemudian apalagi pakaian putih gamis gitu kan, senang kita, sarung senang kita ikuti, ini sunnah. Nah, Nabi itu kenapa sekarang diikuti adatnya, diikuti sekarang makannya, minumnya, padahal kan bukan ibadah. Iya bukan, tapi ingat, Nabi itu meskipun bukan ibadah, gak akan keluar daripada hak. Adatnya gak akan keluar daripada hak. Makannya gak akan keluar daripada hak kebenaran, gak akan. Makannya gak akan ada cacat. Minumnya gak ada cacat Nabi. Kemudian tidurnya gak ada kecacatan. Jalannya gak ada kecacatan. Ketawanya gak ada kecacatan. Kalau kita orang ketawanya, wah terbahak-bahak. Nah iya mah tawanya senyum. Kayak Abu ya. Nah Abu ya itu, kalau kalian kalau bisa silakan bikin Abu ya tertawa sampai terbahak-bahak. Gak bisa. Sampai orang bojong sendiri yang suka kadang ngelucu, orang bojong ingin nantang, ingin membuat Abuya ketawa terbahak-bahak. Enggak bisa katanya. Nah, senyum, ngicauin suaranya. Dengan suara kecil, enggak terbahak-bahak. Kenapa? Karena ketawanya Rasulullah SAW adalah tabassum. Senyum. Dari situ saja dipraktekan. Udah sulit kita. Ini kan kalau perkara apa sih gitu kan? Kalau secara pikiran, apa palingnya masalah ketawa, kenapa sih masalah ketawa kan
Hei, ingat loh, orang itu kalau udah paham bagaimana akhlak Nabi, bagaimana gerak-gerik Nabi, bil haqqi, baknya mula basah nempel dengan kebenaran, dia pasti akan mengikuti Nabi dalam segi apapun, uswatun hasanah dalam segala hal, bukan hanya masalah ibadah yang wajib, ibadah sunnah, bukan hanya masalah apalagi masalah yang berkaitan dengan zikir, masalah yang berkaitan dengan adat, makannya, minumnya, semuanya, senyumnya, ketawanya kayak gimana, bercandanya kayak gimana, pasti akan ikuti. Makanya bercandanya gak akan sampai keluar batas. Gimana bercanda keluar batas? Bercandanya gak di luar yang bohong, gak pakai kebohongan, gak ada. Bercandanya gak pakai kebohongan. Itu bercandanya Nabi, gak bohong. Mak-mak nanya Rasulullah gimana, kira-kira nih ada mak-mak kayak gini masuk surga gak, ke dalam surga gak? Kata Nabi, gak ada mak, di dalam surga mah gak ada mak-mak. Nabi lagi bercandain itu, mama dicandain malah nangis mamanya. Duh, Nabi yang ngomong lagi, saya gak masuk surga. Kata Nabi, gak ada mama dalam surga. Nangis mama, mana ini gitu kan, saya gak akan masuk surga. Nabi lagi yang ngomong. Nabi bohong gak? Nama Nabi di ma, bukan emaknya gak masuk surga. Enggak, emak masuk surga. Tapi orang kalau masuk surga itu yang tadinya udah emak-emak, udah tua itu dimudahkan lagi oleh Allah, sehingga semuanya di penduduk surga sama umurnya. Mau bapak, mau anak, mau cucu, dengan nenek, dengan kakek, udah di dalam surga mah sama umurnya, muda sama umurnya, gak beda. Mau adik, mau kakak, semuanya sama di dalam surga, gak beda. Itu bercandanya Nabi kayak gitu. Orang ada bercandanya Nabi, ada orang datang kena is perempuan. Datangnya Rasulullah, suami saya sakit gini gitu kan. Sama Nabi dicandain. Mungkin suami kamu itu di matanya ada putih mungkin. Di matanya itu, dalam matanya itu ada putihnya gitu. Kaget perempuan. Wah, lari dia. Lari ke suaminya. Suaminya lagi tidur, dibukain matanya. Apa kamu? Ini kata Rasulullah katanya, mungkin di mata kamu itu ada putihnya. Neng itu mikir, ya iya atuh di akang ada putihnya. Nih, mata ada putihnya enggak? Itu tandanya Nabi kayak gitu, enggak bohong. Enggak pakai kebohongan. Kebohongan. Makanya di dalam yang dimaksud di dalam hadis oleh para ulama dibahas, termasuk oleh Imam Nawawi, dibahas di dalam kitab Muhadzab, syarah Muhadzabnya di sana, tentang hadis boleh berbohong kepada istri. Bohong itu gak boleh kecuali dalam tiga perkara, diantaranya berbohong kepada istri. Bohongnya bohong yang gimana? Apakah yang 100% bohong? Enggak. Bohongnya memakai kata-kata ta'arid. Bohongnya memakai kata-kata yang bisa memungkinkan maknanya kepada itu. Contoh, Abuya itu sering sekali ngasih contoh. Contohnya kalau tuh ada istri Abuya nanya ke Abuya, habis dari mana? Habis berziarah dari Mahmud. Mahmud itu kan ada dua. Bisa mungkin Mahmudnya di mana? Makom ziarah bisa jadi singkatan Mamah Muda. Bohong enggak? Bohong gak? Tapi kan istrinya kan, kalau seandainya kita kasih dari Mamah Muda, marah gak? Marah, tapi kan dari Mahmud, kan. Dari Mahmud, Mahmudnya, oh habis ziarah gitu kan. Padahal Mahmudnya Mahmud mana? Mamah Muda. Jadi bohongnya bukan bohong 100% bohong, bukan. Tapi ta'arid. Gak 100% bohong. Lagi di mana? Ini udah di jalan. Nunggu udah di jalan, padahal baru di depan rumah. Tapi di jalan. Depan rumah jalan bukan? Jalan bukan? Bohong enggak? Itu kadang seperti itu. Jadi di dalam segala hal enggak ada kebatilan. Tadi dalam kehidupan kita, kalau kita tahu kebenaran hal seperti itu, kita melakukan sesuatu hal yang membuat orang tenang tanpa kebohongan. Gak ada kebohongan.
kita tenang, nyantai, enggak ada bohong, enggak bohong. Enggak ada kebohongan, subhanallah. Seperti di Gurob, mau Gurob enggak salah, Gurob, Gurob ya, nama tempat di yang kemarin dan meninggal. Itu Habib di mana, di Tarim itu ngasih ngasih nama kamarnya dengan nama desa. Enggak salah, desanya desa Gurob, enggak salah. Ngasih kamarnya dengan nama desa. Hingga Habib kalau lagi capek, ada tamu, "Assalamualaikum, Habibnya ada." Sama ngarewas ke istrinya, bilangin lagi di Gurob. "Aduh, suami saya lagi di Gurob." Pikirnya Gurobnya Gurob nama apa? Nama desa, padahal bohong gak? Tadi kamarnya namanya apa? Gurob. Tuh. Jadi melakukan segala hal itu gak ada kebohongan. Tapi yang dimaksud dengan sekarang hadis Alaiman ini masuk dengan hadis, berbohong kepada istri bukan 100% bohong. Kebohongan bukan. Tapi yang seperti itu merupakan kata yang memungkinkan dua makna. Bisa jadi kayak tadi Mahmudnya Mahmud Makom, bisa jadi gimana Mahmudnya Mamahmu, Mamah muda. Kayak jalan, bisa jadi jalannya jalan teh jalan tol, bisa jadi jalannya jalan depan rumah, gitu kan, enggak bohong. Usahakan di dalam setiap keadaan kita menenangkan orang namun tanpa kebohongan mata kade di mana menghadapi ajengan. Ajengan mah parinter. Ajengan atas di mana? Ieu bade keluar tol. Padahal abus ge encan, tapi de keluar tol moal. Mau keluar tol enggak? Ini mau keluar tol. Baru jalan mobilnya. Bohong enggak? Enggak. Apa ntar ajengannya masuk tol kemudian keluar tol, salah gak berarti ngomongnya? Bohong gak? Enggak. Orang, aduh, udah keluar tol padahal baru berangkat. Jadi kita harus paham. Ini maksud dengan hadis tadi, mau gimana? Bukan bohongnya 100% bohong kepada istri. Ya seperti mendengar hadis kayak gitu akhirnya dipergunakan gunakan yang salah. Habis main-main gak jelas, gak tahu dari mana. Bang, dari mana? Habis dari masjid. Padahal dari mana? Gak tahu dari diskotik, dari mana? Ngomongnya habis dari masjid. Lah kenapa kamu berbohong? Gak apa-apa, kan karena Nabi juga bohong mah gak apa-apa. Kalau seandainya kepada istri untuk menenangkan istri. Ya maksudnya bohong yang gimana dulu dong, bang? Bukan bohong yang kayak gitu. Itu mah sudah jelas, parah itu mah. Itu bohong yang gak diperbolehkan oleh agama, apalagi menutup kesalahannya, yaitu yang salah gak boleh yang seperti itu. Paham? Paham tidak? Paham? Nah itu ya, emang bosan itu gak salah itu. Kayak tadi ke Mahmud itu kan, ke Mahmud udah sakit hati yang tua, gak salah, gak salah kan. Yang jadi masalah, yang salahnya istrinya, kenapa sakit hati. Nah, padahal kan gak jadi masalah, itu mah kewajiban bagi suami, cuman supaya sama-sama tenang. Bil haqi, banyak apa di sini? Lil mula basah. Apa lima basah teh? Nempel. Jadi kebenaran kalau bagi Nabi nempel sudah. Bil haqi nempel. Bukan di luar, bukan dipegang. Bukan apa namanya? Jauh bukan, tapi nempel. Kalau udah nempel, tidur, bangun, semuanya sama. Makanya diajarkan oleh Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, kita diajarkan supaya bisa sesuai dengan Nabi, tahu bagaimana adab-adaban tatkala bangun sampai kita tidur, bagaimana serupa dengan Nabi membikin kitab tentang Bidayatul Hidayah. Di sana diajarkan mulai dari kita bangun, bagaimana akhlak Nabi bangunnya. Oh, mata telah bangun membaca doa apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama wa ilaihin. Kemudian membaca surat Al-Imran yang terakhir, lillahi ma fis samawati, yang kait yang terakhir itu, inna fi khalqis sama inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilati. Ini bawahnya itu. Bawah itu. Kucingnya bawah. Tadi diajarkan oleh Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu. Makanya bagi kita yang ingin sekarang sesuai dengan Nabi di dalam pekerjaan kita, bacalah kitab Bidayatul Hidayah. Baca kitab Bidayatul Hidayah, praktekan bidayah, permulaan hidayah itu kayak gitu.
permulaan hidayah mulai daripada sesuatu yang ke yang kecil, kemudian sampailah melaut kepada sesuatu yang be, yang besar, mulai dari ceboknya kayak gimana diajarkan gitu kan. Cebok kamar mandi diajarkan. Ada kamar mandi, apalah kamar mandi cuman gitu doang, apa sih mau diurusin segala gitu kan, urusan kamar mandi. Banyak sekolah sekarang orang yang berpikir gitu kan, seperti orang yang ingin membolehkan hubungan perempuan dengan perempuan, laki-laki dengan laki-laki, bedarinya apaan sih ngatur-ngatur segala sampai urusan kamar gitu kan. Urusan kamar seseorang itu kan di luar urusan kalian. Hey, agama itu bukan mengurus masalah sholat, semuanya diatur oleh agama, bukan kamar, kamar mandi. Di kamar mandi diatur oleh agama. Bagaimana tatkala masuk kamar mandi, pakai kaki kiri, pakai tutup kepala. Kenapa? Kemudian pakai sendal. Untuk apa fungsinya? Ternyata tatkala ditelusuri sekarang sesuai kesehatan, kalau kaki ini selalu kena yang basah-basah, kamar mandi itu bisa menyebabkan apa namanya? Lemah. Dapat penyakit. Makanya kalau kamar mandi pakai sandal. Tuh. Agama sudah tahu dari dulu. Kepala ditutup supaya apa? Gak cepat pusing. Karena udara di kamar mandi itu menyebabkan cepat pusing. Makanya dianjurkan, disunahkan kalau kamar mandi pakai tutup kepala. Pakai tutup kepala, enggak selalu pakai peci. Kalau gak bisa pakai peci, pakai apa? Pakai kain, pakai handuk, tutupin. Niatin, sunnah Nabi. Kamar mandi, tutupin kepalanya. Kalau gak ada, pakai tangan. Itu tatkala kamar mandi diajarin di kamar mandi. Kemudian bagaimana tatkala buang kotoran, tatkala buang air, jangan sampai menghadap kemana? Ke kiblat, jangan sampai. Makanya kalau bikin kamar mandi beda, ada orang bikin kamar mandinya yang tahu syariat dengan tidak tahu syariat pasti tahu, kelihatan dari WC-nya saja sudah kelihatan. Kalau orang tahu ilmu, WC-nya gak mungkin menghadap ke kiblat, depannya gak mungkin. Orang tahu ilmu kesini, itu tahu. Perbedaan orang yang tahu ilmu dan perbedaan orang yang gak tahu ilmu. Kemudian dari mulai sekarang membuat bataknya saja beda, gak lurus. Bataknya disedikitkan apa sekitar berapa senti, apa namanya, sedikit miring. Kemana untuk pembuangan airnya, supaya apa? Supaya gak menggenang di sana, karena kalau buang air kecil di sana bisa jadi ada kemungkinan ada bekas-bekas di sana, itu menyebabkan entar apa namanya keraguan di dalam kesucian. Beda kalau seandainya miring dikit tuh. Itu masalah kamar mandi saja. Kamar mandi, makanya kamar mandi dimiringin dikit. Kan kita enggak kepikir ke sana. Ingin bikin bangunan, bikin bangunan aja. Ada versi bikin bangunan pakai syariat. WC-nya kemudian bataknya sedikit apa namanya miring ke bawah ke tempat itunya. Kemudian bagaimana semprotannya harus paham, nyimpan semprotan di mana. Kalau seandainya contohnya itu kan kiblat. Nah, kalau menghadap ini WC-nya ke sana contohnya. Kalau WC-nya ke sana atau ke sini. Ini semprotannya di mana kita harus tahu. Ini semprotannya di mana? Kalau contohnya kayak gini, semprotan disimpan di sebelah sini. Kemungkinan besar ceboknya pakai yang mana? Yang kanan. Kalau ceboknya pakai yang kiri, ini kan ribet. Itu salah, gak cerdas namanya. Itu yang bikinnya gak cerdas berarti insinyurnya. Arsiteknya gak cerdas. Kenapa? Ya kalau pakai kanan, kenapa gak di sebelah kanan? Membikin ribet kan? Nah, makanya di dalam bikin di WC saja mikir, oh, berarti apa namanya? Untuk nyemprotnya di sebelah kanan supaya ceboknya pakai kiri dan gak ribet. Kalau seandainya masih di sebelah kiri, kan bisa pakai kanan. Nah, namanya goblok itu berarti yang bikinnya. Bikin ribet namanya gitu kan. Kesini, ini kiri kan ribet banget. Tuh, dari segi situ saja. Ini syariat sudah mengajarkan. Bagaimana di kamar mandi gitu kan. Terus cebok, udah pakai tangan kiri, udah beres ceboknya, udah beres buang air kecil, berdehem dulu gitu. Supaya gak ada yang nyisa di mana? Di sana berdehem dulu. Dari mandi diajarin bagaimana tata cara mandi gitu kan, dimulai dari yang depan dulu, yang kanan, yang belakang, kemudian yang kiri, rambut. Itu diajarkan di dalam syariat. Ini supaya dibersihkan masalah apa, rambut, masalah mau rambut bawah, rambut atas.
rambut bawah bagaimana, gak boleh dibiarkan, paling mentok sebulan, itu makruh dibiarkan lebih dari sebulan, harus digunting. Tuh, itu mengurus ke sana, itu agama diurus. Kalau ke kamar mandi usahakan pakai apa? Pakai tutup, meskipun gak ada siapapun tetap pakai tutup, disunahkan pakai tutup. Ini dari apa, pusar tertutup sampai mana ini? Lutut tertutup, yang dimaksudkan Nabi mandi bareng dengan istrinya, pembayangannya bukan kayak orang sekarang mandinya telanjang, enggak. Nabi mah pakai sarung. Pakai tutup, mandi bareng dengan istrinya mah pakai tutup. Pakai sarung. Itu sampai ada orang, saya punya teman di Ribat Tarim, subhanallah, karena motivasi, ada seseorang jadi wali karena itu. Seseorang jadi wali karena menerapkan adab setiap kali ke kamar mandi pakai sarung. Mandinya pakai sarung. Jadi tutup, gak terbuka auratnya. Gak melihat aurat. Kan makruh. Melihat kemaluan sendiri juga makruh. Imam Ali karamallahu wajah, kenapa beliau dapat keunggulan apa setiap kali disebutkan namanya dapat doa khusus karamallahu wajah. Di antaranya salah satu versi riwayat pertama, kenapa Imam Ali kalau setiap kali disebutkan doanya bukan radhiyallahu ta'ala anhu saja, tapi ada karamallahu wajah, karena Imam Ali belum pernah melihat kemaluannya sama sekali. Kalau kita melihat tempoan, itu makruh. Termasuk bisa menyebabkan min, lemah pada pandangan mata. Mau melihat kemaluan sendiri atau kemaluan yang lain, mau kemaluan istri, kemaluan siapa, itu menyebabkan min, lemah di dalam pandangan. Kan kita mah gak mikirnya ke sana. Itu sama syariat dibahas. Masalah ini aja sama syariat dibahas. Subhanallah, kalau kita mah kan kayak apa? Tertutup. Makanya ada orang jadi wali karena apa? Menerapkan itu. Saya punya teman di Batarim, kalau mandi pasti bawa sarung. Jadi punya sarung khusus untuk mandi, satu. Setiap beres mandi dijemurkan. Mau kamar mandi lagi bawa sarung gitu. Kalau mau mandi, mandinya sambil pakai sarung. Soalnya ada kejadian orang jadi wali karena menerapkan akhlak di dalam itu saja. Nah, kita mah kan ya kamar mandi yang penting mandi gitu kan. Kita mah gak pikir padahal syariat itu di dalam segala gerak-gerik kita bisa menjadikan kita jadi orang yang mulia. Ada lahan pahala itu di mana-mana ada. Orang tahu ilmu Allah di mana-mana ada pahala. Bukan hanya di masjid, bukan hanya di majlis ta'lim, bukan. Di mana-mana ada pahala. Melihat di kasur ada pahala. Kemudian melihat di ruang tamu ada pahala. Melihat di mana, di kamar mandi ada pahala. Di kantor ada pahala. Kemudian di tempat kerja ada pahala. Kitanya saja yang gak tahu. Kitanya saja yang itu tuh, ini telah tadi itu masalah yang seperti itu. Kita pernah memikir sampai ke sana, kamar mandi bawa sarung, pakai sarung, kemudian sunahnya kayak gimana ya gitu kan. Kita pernah memikir sampai ke sana. Kalau mau bikin kayak WC tadi, gimana ya bikin kayak WC, kita pernah mikir sampai ke sana. Oh, anteng saja gimana yang bikin ya kita mah gitu kan. Nah, padahal kalau syariat mah sampai dipikirkan. Oh, mulai yang mikir kita ajarin. Banyak orang yang membikin seperti kamar mandi gak sampai ke sana. Kayak kamar mandinya enggak dimiringin dikit. Enggak, lurus saja dilurusin. Kalau dilurusin kan bisa terjadi apa? Genangan air. Itu bisa menyebabkan entar ragu-ragu di dalam kesucian. Kan banyak orang enggak tahu ya, pekerja saja banyak yang enggak tahu. Coba kita nasihatin, dimiringin dikit. Subhanallah. Ini adalah syariat. Ini adalah syariat yang mengajarkan kita ihsan di dalam segala hal. Ihsan dalam segala hal. Bukan hanya masalah ini, seperti masalah sembelih kayak di dalam hadis Nabi gimana? Idza dzabhatum fa ahsinut dzibhata. Kalau kalian nyembelih, baguskan nyembelihnya. Nyembelih adabnya gimana? Jangan sampai di hadapan hewannya yang lain yang mau disembelih gitu kan. Nyembelihnya pakai doa, pakai apa namanya? Alatnya yang tajam, enggak boleh alatnya yang tumbul. Subhanallah, itu padahal nyembelih dibahas sampai ke sana. Kita mah anteng nyembelih-nyembelih aja gitu kan. Wala doa, wala apa, makan yang penting makan, bisa dimakan, gak beres aja gitu kan. Syariat dibahas.
nyembelihnya kayak gimana, kemudian punya hewan gimana cara ngasih makannya gitu kan, sekarang punya istri gimana cara ngasih makannya, gimana punya budak cara ngasih makannya gitu kan. Makanya beda perbudakan di dalam syariat Islam dengan perbudakan di luar Islam. Beda, di Islam mah ada kewajiban, tatkala dulu masih ada zaman perbudakan, tatkala punya budak wajib dikasih pakaian, wajib dikasih makan. Gak boleh dikasih pekerjaan di luar kemampuannya. Sama seperti pembantu kalau kayak gitu. Malahan lebih daripada pembantu. Makan dikasih makan, pakaian dikasih pakaian, tidur dikasih tempat. Mendingan kayak gitu ketimbang dimerdekakan gak ada keluarga, tidur gak tahu di mana. Ini syariat ini loh. Beda. Jangan pandang sebelah mata saja. Apaan Islam mengajarkan perbudakan tuh, di salam kitab-kitabnya juga ada perbudakan gitu kan. Islam mengajarin kayak gitu, memperbudak orang gitu kan, gak benar. Jangan mandang sebelah mata, lihat dulu itu kapan, kemudian gimana perbudakannya, lihat dulu dong. Perbudakan Islam zaman dulu lebih baik ketimbang pembantu zaman sekarang. Sifat tuan kepada pembantu zaman sekarang masih lebih bagus sifat tuan zaman dulu kepada budaknya. Kalau ngasih pakaian sama dengan pakaiannya, makanannya dikasih makanan dari makanan tuannya. Kita makan enggak, ada orang bantu-bantu, kemudian bantu contohnya masak makanan, sayur, kasih makannya sama enggak dengan kita? Contohnya masak daging ayam, kan di dalam adab itu Nabi kalau punya pembantu, budak, kalau contohnya masak apa, daging kambing, maka pembantunya juga disuruh makan dengan Nabi. Kalau enggak mau disuruh ngambil dari itu daging, makannya dari pasakan. Kita terpikir sampai sana gak? Kalau punya pembantu kemudian masakin untuk kita, mau masakin apapun, oh, mbak ngambil, mbak makan bareng di sini. Itu adabnya pertama. Kalau gak mau ya ngambil dari makanan itu yang dia pasak. Sampai kesana gak? Sampai kesana gak kita? Ataukah makannya beda? Ini makanannya kan beda gitu, mbak. Kalau Nabi enggak, budak bukan pembantu loh, ini budak, makanannya sama. Nabi makan itu, maka budaknya makan juga. Para sahabat zaman dulu, sahabatnya makan daging, budaknya makan daging. Sahabatnya makan daging kambing, budaknya makan daging kambing. Sahabatnya makan daging ayam, budaknya makan daging ayam. Sahabatnya kalau seandainya makannya kebuli, ya budaknya juga makan kebuli. Kan kita mah enggak. Sekarang pembantunya bikin kebuli, kita makan kebuli, pembantunya makan nasi biasa. Padahal bukan seperti itu. Subhanallah. Ini kesana diperhatiin gitu kan. Ke masalah yang kayak gitu diperhatiin. Kita emang enggak. Adem-adem aja. Jadi seakan-akan syariat itu membahas tentang itu. Padahal syariat membahas tentang segalanya. Tentang segalanya. Adab kepada pembantu kayak gimana. Subhanallah. Adab sekarang kepada anak kayak gimana, adab kepada peliharaan kayak gimana, adab kepada tetangga kayak gimana. Kita bikin sayur dianjurkan supaya dibanyakin kuahnya, kenapa? Supaya bisa ngirim kepada tetangga. Itu kalau bikin sayur Nabi menganjurkan di dalam syariat harus dibanyakan kuahnya. Kita gak berpikir ke sana. Kenapa? Karena gak ada pikiran dari awal ingin membagi kepada tetangga. Nabi mah enggak, mengajarkan kebersamaan. Kalau ingin makan, lihat yang kanan kiri. Siapa tahu dia belum makan. Kalau bikin sayur, banyakin kuahnya, lihat keperluan. Sekarang keperluan keluarga berapa? Keperluan keluarga contohnya 5 orang. Ini sayur kalau saya bikin mau pagi, siang, sampai malam pasti ada sisa. Ketimbang sekarang sayurnya asem, sayurnya gak kemakan sama sekali, mendingan saya sekarang bagi. Banyakin kuahnya sesuai kebutuhan sampai malam, sisanya kita kirim kepada tetangga. Bagaimana kalau seandainya akhlak seperti itu saja diterapkan, kerukunan di masyarakat akan seperti apa? Kebersamaan di masyarakat akan seperti apa? Itu masalah itu. Makan, kita makan gak kepikir kesana. Bikin bangunan gak boleh kita bikin bangunan menyebabkan tetangganya gimana tersiksa. Seperti kalau seandainya talangnya terlalu tinggi sampai ke tetangga, akhirnya tetangganya kena imbasnya dari itu talangnya, gak boleh.
itu capek mengejarkan ke sana. Seperti sekarang kalau seandainya kehalangin mataharinya, jadi jemurnya susah, gak boleh, harus izin dulu kepada tetangga. Kita ingin bikin rumah 2 lantai, kalau bikin 2 lantai tetangga saya ini gak kena matahari ini, kalau jemurin pakaiannya jadi telat, kasihan, izin dulu, gak boleh langsung. Kita mah kan gak mikir ke sana ya, tanah-tanah gua gitu kan. Itu membahas dalam segala hal. Dalam segala hal kehidupan dibahas oleh syariat. Punya kendaraan gak boleh gitu kan. Punya kendaraan, Nabi sampai mengajarkan kepada sahabat, kalian semuanya kalau naik kendaraan jangan ngobrol di atas kendaraan. Ngobrol lama gak boleh. Seperti punya unta kan, kalau di Arab kan masih kendaraannya unta, kuda, kemudian lama berjam-jam ngobrol di atas kuda, kudanya capek yang canggel, sama kuda, unta juga sama, ada capeknya. Nabi melarang sahabat jangan ngobrol di atas kendaraan, turun dulu. Itu kalau unta capek, yang mobil membeda dari bahasan gitu kan. Unta itu coba sampai ke sana dibahas, ke hal-hal yang kayak gitu dibahas. Tetumbuhan gak boleh sembarangan, tetumbuhan kita cabut gak boleh. Kecuali kalau tetumbuhan yang mana menghalangi kemaslahatan baru boleh. Kalau gak menghalangi kemaslahatan sama sekali, gak mengganggu tanaman yang lain, kemudian sembarangan kita cabut, gak boleh. Gak boleh seperti itu. Gak syariat ngebahas kesana. Itu dibahas segala hal. Subhanallah, kita mah gak habis pikir ya syariat membahas, karena yang saya tahu syariat itu cuma bahas sholat, puasa, dikir, kemudian zakat, itu yang dibahas sama syariat. Kalau yang kayak gitu gak ada, ya kitanya aja yang gak tahu. Kalau kita mengkaji, buka makanya kitab akhlak bagaimana sirah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buka. Makanya mempelajari sejarah sangatlah penting. Di mana sejarah dipelajari? Kalau buka sekarang, buka apa namanya, kitab yang tebal-tebal, susah. Makanya karena susah, ulama membuat maulid. Maulid itu sejarah Nabi. Sejarah Nabi kepada hewan kayak gimana, kan diceritain di dalam maulid. Maulid itu bukan cerita tentang kelahiran Nabi saja, itu tentang sejarah maulid itu. Bukan sejarah kelahiran saja, bagaimana akhlak Nabi kepada tetangga, akhlak Nabi kepada janda-janda gitu kan. Akhlak Nabi kepada janda-janda gimana, diperhatikan makannya sampai sama para sahabat, Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar bin Khattab, sampai berani memikul apa, gandum sendiri, mengasih untuk janda-janda yang udah gak punya suami. Kan kalau di Arab gak boleh keluar, perempuan gak kerja, dapat bagian. Sayyidina Umar bin Khattab bawa sendiri, dipikul sendiri, tatkala jadi pemimpin, kemudian ngasih itu gandum kepada janda. Diperhatikan makanya. Kalau kita mah enggak, janda juga sama diperhatikan sama saya, teman beda perhatiannya. Gitu kan? Waduh, janda sekarang naik harga, perawan gulung tikar sekarang. Wah, aneh banget, kita beda perhatiannya. Nabi gak malu gitu kan, yang syibir almalah gitu kan, Nabi gak malu. Kalau ada orang yang ngobrol, cerita gak malu. Kepada anak kecil kayak gimana, subhanallah, Nabi kepada anak kecil sangat luar biasa. Kepada anak, kepada cucu gitu kan, kayak gimana akhlak Nabi. Banyak sekarang orang itu merasa malu apabila memerhatikan anaknya, menyuapin anaknya merasa malu, menggendong anaknya merasa malu, menyusui anaknya merasa malu, gengsi. Kalau menggendong anaknya sekarang, kan zaman sekarang itu banyak kayak terasa gengsi. Kalau di luar, kalau makul anak jadi gimana? Aduh, makul anak, nah temu ke pemajikan. Jadi kalau mangkup anak itu jadi kesasa gengsi, agak mau dipangku aja sama istri gitu kan. Kemudian menyusui anak merasa gengsi. Menyusui anak, kalau saya menyusui anak gimana susu saya ntar? Terus saya ntar jadi gimana, pakai susu itu aja gitu kan. Padahal perbedaan yang sangat besar, tanya, suruh dokter tanya bedanya gimana, khasiatnya susu asli, susu ibu dengan susu sapi beda. Hati-hati,
Kenapa sekarang ada bab rodo di dalam masalah fikih di dalam Al-Quran? Kenapa ada bab rodo? Dijelaskan rodo oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Karena ada khasiat yang penting di sana. Vitamin yang luar biasa, beda sekarang susu ibu dengan susu sapi, beda. Segimanapun bagusnya susu sapi, tapi tetap gak bisa mengalahkan kepada susu ibu. Makanya selaku ibu, ingat, selaku ibu jangan sampai kita menelantarkan anak kita karena melihat keegoisan kita, gak mau menyusui anaknya, kenapa takut susunya gimana, itu salah, hati-hati. Efeknya sangat luar biasa, mulai daripada kecerdasan, dari kepada hubungan seorang anak dengan ibu entar akan gimana, itu pasti ada efeknya. Itu dibahas, terutama buka kitab tafsir Ayatul Ahkam di dalam juz kedua, itu dibahas fadilahnya kayak gimana. Syekh Ali As-Sabuni membahas tatkala menjelaskan tentang bab rodo, dibahas bab rodo, nyusu itu dibahas. Ini kayak aduh, kayak gimana gitu kan, padahal sekilas pelan kayak gak ada. Yang penting kan disusui mau pakai gini. Beda, ingat. Beda tetap. Itu agama, lihat, membahas segala hal, bab itu dibahas, bab ini dibahas, subhanallah. Kita hanya saja yang gak tahu. Nah, kalau kita mengkupas ilmu Allah, syariat Allah, syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak Nabi, kita akan menemukan masya Allah keajaiban yang luar biasa. Kita akan menemukan ketinggian akan nilai-nilai syariat Allah dan syariat Nabi yang di dalamnya terdapat khasiat-khasiat yang luar biasa, baik khasiat duniawi maupun ukhrawi, ada di sana. Seperti tadi bab rodo dijelaskan lagi, makanya kan tuh lihat di dalam maulid dijelaskan gak bab rodo? Tentang apa? Nabi disusui sama siapa? Sayyidatuna Halimah. Kenapa disusui sama Sayyidatuna Halimah? Gimana ceritanya terlebih dahulu? Kila man yakfulu hadih durratal yatimah allati la tujadul hagi kimah golatil husyu nahu nahnu awla bidzalika kainana la syarafahu wa ta'dhiman. Sebelumnya saling berebutan, wah sampai yang berebutan bukan hanya orang biasa yang berebutan, hewan, binatang buas ngomong, saya, kata burung, saya yang akan mengurus Nabi. Namun ternyata enggak, sudah menjadi takdir Allah, yang menyusuinya adalah Sayyidatuna Halimah. Siapa Sayyidatuna Halimah? Buka lagi sejarah. Sayyidatuna Halimah adalah perempuan yang luar biasa, terlahir di sekeliling orang yang luar biasa, bahasa Arabnya masya Allah fasih banget. Fasihnya bahasa Arab pedalaman, tapi fasih beda, ada pedalaman bahasa Arab fasih dan ada bahasa orang kota fasih, itu beda. Disusuinya sama Sayyidatuna Halimah, bukan perempuan yang biasa. Bab rodo dibahas di dalam maulid, bab apa lagi coba dibahas di dalam maulid? Bab kepada hewan, bukankah di dalam maulid dibahas? Bab Nabi kepada hewan gimana? Bab Nabi serigala menghadapi tatkala bertemu dengan Nabi, nangis syahadat di hadapan Nabi, itu serigala. Kenapa? Melihat keindahan akhlak Nabi. Buka di dalam tafsir lagi, termasuk tafsir Ayatul Ahkam, ada di sana juga. Kenapa hewan buas kalau melihat orang itu keinginannya kayak gimana gitu kan, merontok, gigit gimana? Kata ulama, enggak semua orang. Hewan buas itu panca inderanya sangatlah kuat. Kalau hatinya seseorang itu ada apa namanya, ada kesalahan, seperti ada keganjelan, ada sifat buas juga pada hatinya seseorang, maka hewan buas akan merespon dengan buas lagi. Tapi kalau hatinya lembut, kasih sayang kepada itu hewan, maka hewannya gak akan berefek. Seperti banyak sekarang kejadian orang, seperti orang dengan ular gitu kan, kenapa gak dipatok si Panji gitu kan tuh, oh kan sama ular tuh, kenapa orangnya, coba kalau kita deketin sudah gimana itu kan, kenapa? Karena di hatinya ada senang kepada ular, senang kasih sayang, makanya ularnya juga seperti itu. Orang seperti kalau ulat, saya punya teman kalau hileud bulu, dia mah gak gatal, kita dari kejauhan sudah gatal duluan.
Kenapa? Ada ketakutan di hati kita, jigana tah yang ninca. Nah ya, kalau orang-orang yang tadinya dia emang senang kepada hileut, ulat, gimana? Enggak ada perasaan ingin mendolimi dia, sehingga yang dirasakan oleh ulatnya sendiri adalah seperti itu. Ini orang enggak ada perasaan ingin mendolimi saya, makanya ulatnya juga enggak akan mendolimi itu orang. Ke sana kita enggak habis pikir lagi, subhanallah, ini membahas sampai ke sana. Bukan hanya itu, yang lain, bab nyamuk gitu kan, bab nyamuk gimana menghadapi nyamuk, subhanallah, kita yang suka stres menghadapi nyamuk gimana, subhanallah, di dalam hadis mah seperti di dalam kitab Az-Zawajir, di sana dijelaskan gitu kan, bagaimana sekarang nyamuk ini menjadi teman para anbiya. Nyamuk teman para anbiya, teman orang-orang soleh. Kenapa? Karena dengan adanya nyamuk ini jadi bisa bangun di waktu malam. Kenapa? Karena nyamuk yang membangunkan di waktu malam. Kalau udah bangun di waktu malam bisa ibadah. Kita memikirnya kagak. Dibangunin sama nyamuk karena pemikirannya bukan ibadah, akhirnya kesal. Dibangunin sama nyamuk, orang tuh bisa es peting. Dan padahal kenapa enggak sholat ibadah? Justru tatkala gak bisa tidur, kenapa gak dimanfaatin dengan sholat? Itu nyamuk teman para nabi. Kalau kita mah nyamuk musuh kita. Gitu kan? Kita gak tahu ke sana. Yang mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah dari golongan orang-orang yang betul bisa paham kepada syariat Allah dan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga bisa menerapkan akhlak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam segi ubudiyah agama, apa segi ibadahnya, maupun dalam segi adatnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bi sina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.